Jadi rana kimutha chuana. Churi chetong chini pen. Aphrangsi Karbi Anglong arat don aphan sitame kardom pajir iklo, kardom. Adap keme ha, lasi don marlitum pini abangke nelitum bang kethom si damji pu, Diphu, Horen Tokbi along, Horen Tokbi studio along si dampo, lun recording damji pu. Lasi don marlitum, vlog si abang nanglang bomnon, continue nanglang non. Funny ne, funny ne ne, lapen ke enjoy pon ui ne, enjoy ponpe ne. Lasi ne ta Horen Tokbi along jui dunji pu ya. Lun kelun damji tha hala sar atum. Lasi don marlitum, vlog si abang nanglang bomnon. Yeah! Ho, ne ong tha. La, tum damji a-group lo. Katherak mana. Lasi, non abangke Diphu damji a-group abang selo lahai ke. Do, Diphu manum ta damji ya? Marlitum, non abangke Diphu nangle ya. Bus along pen sumpo. Don marlitum, non abangke dak Diphu ansi nangle ya. Latum dano ya. Anke sar atum abang ladak, ning hongkok lo. Lasi sar atum pen chetongpo, lasi sar atum pen chetongde si, dak, studio abang dampo don marlitum dei. Lasi nanglang bomnon. Lasi don marlitum, lak pilo non abangke. An ta kan chirli yo, ta pen an chima hedi. An ke bang atum eh? Ha? Dak lo. Lasi non don marlitum, sar Hangkang Wangko, akai schoolmate chetonglok, Jirsong Teron, lapu ne jirpo lo, lahelo. Ai, Diphu si do alangli ke. Lasi don marlitum, non abangke nelitum, Taralangso ansi dolo ya. Ya, lapu lo. La clock tower lo, lake main gate lo. Pu pen abangke Birla pen abang atovar lo. Lasi don marlitum, Taralangso langmepik jo. Hala festival ahut abangke kaprek le di, feelings he. Lapen ke non, Arleng avepin pen ke abang feelings le kaprek lo. Lahai lo, lake clock tower lo don marlitum. Lapen ke hu lake main gate lo, langmepik ah. Lasi pini a-topic abangke, main a-topic abangke, audio nang recording hedi, lasi don marlitum, audio recording damji adim abangke Horen Tokbi studio alongsi, lun recording dampo, lasi don marlitum, non dambomlo, lasi nanglang bomnon. Netum ta mane kevang chenglang pe, laso studio along abang hedi, lasi chinidetlo, karju karjulo. Phone chekol chekol pensi nanglelo don marlitum. Lasi, ya, lapu lo, dampo. Don marlitum, lahelo ya, adim abangke lapu corner abang lo. Dak ong lo ya netum, lasi don marlitum, non abangke hala studio sar Hangkang holo, lasi. Marlitum, non abangke nelitum, pini audio nang recording a-group abang dak si dolap lo jo, lapu abangke singer sar lo, lapen ke lapu abangke, singer lo, baidu singer abang. Athe ma pila? Ase the hoi. The tan di? The ong di? Asapso the che. Te. One, two, three. Singri kijun nangphan bang tha pu nangkehang, chinine nang ke pi apot non a. Churi chetong chengni pen nang. Ase di. Nang sing ave ma dolang, churi chetong chengni pen nang. Melo setan non ephong. Tumi muchot ha. One, two, three, four. Nang seng ve june hang, pusi saro thekji lang, deng rong pen le ne hang, vangji kanghon nangdung ang. June hang, pusi saro thekji lang, deng rong pen le ne hang, vangji kanghon nangdung ang. Sengri dedri kanghon, ning chethe non ne. One, two, three, four. Jadi rana kemutha chuana. Jadi rana kemutha chuana. To lasi don marli atum, non abang ke nelitum group pen abang pusitame nelitum dak Tokbi sar alongsi dolo. Koson men pesa, studio men? Bihai. Bihai. Bihai studio pusi pulo. Lasi alangli han, mane lam arjupon sinang alangli kopisi channel aphan ningje ma. Ringka Vlogs. Oh. Cherap dun nang, kadokave rap dun ta he. Alanglitum aphan ove kimi. Non si alangtum chingthum me dang apot subscribe noi, share pi noi, like pi noi. Lala. Non ke sir, nangli chethan dei ma sir, mane nangli ko-an years lo dak keklem, nang ano ningkan dolo ma? Lake. Ningkan throksi nerkep dolo. Na establish abang kopi a-year lo? 2012. 2012. Dolo. Bi ke thek le, ai thek le pe belong kom de be belong cheche pu laso alam puthak pasi ke. Belong long, la. Marli atum, pini a-vlogs abang ke lapu-an si ingtonpon ik kokpo. Mate a-video abang lapu-an si ingtonpon ik kokpo. Lasi jongsi ne channel akimi lang pute subscribe dun non, lapen ke bell icon ta ber non, ke share abang atini dun non marli atum. Dei. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.